Hé, rapido! Ouais, Razmo! T'entends ce rythme endiablé? Ça fait danser les rats, ça. C'est parti. Il chauffe rien, ce radiateur, il est trop nul, là. Par là. Quand je pense que pendant que je bricole, il y a cet imbécile de Rapido qui est en train de siroter un super jus de papaye. Makata Nuka! Qu'est-ce que c'est? Nous y voilà. Je vais le mettre ici, à côté de tous mes plus beaux trésors. Oui. Hein? Mais qu'est-ce qui s'est passé? Hein? Moi! C'est vivant! Non! Tu veux bien être mon nouveau copain? Hein, oui? On va pouvoir jouer au ballon tous les deux. T'as l'air plutôt sympa. Tu me rappelles mon vieux copain Hubert. C'est Hubert. Il a disparu dans la grande tempête de 93. Mais avec toi, je suis plus tout seul sur la banquise. Non. Taxi! Oh. Alors, il est super sympa, ton nouveau copain. À table, le dîner est prêt. Tu me rends mon manteau maintenant, moi j'ai froid. Ah, Razmo, si tu savais comme c'est bon de respirer le parfum de la liberté.
Hein? Ouais. Ta liberté, elle a une vague odeur de merlan. Oh, ce que tu peux être rabat-joie, il faut toujours que... Petit ingrat, je me suis donné beaucoup de mal pour te faire cette soupe de poisson. Et c'est très mal élevé de partir sans prévenir. Maintenant, je suis très, très en colère. Non, c'est à cause de lui. De moi? Non, je te jure, j'aurais jamais fait ça. Moi, c'est lui, il m'a forcé à le suivre. Hein? Miam! Oh là là, comment c'est bon le sorbet à la soupe de poisson. Mais non, mais c'est n'importe quoi. Hein. Non, mais il est incroyable celui-là. Je le sauve et il me balance. C'est ça l'amitié? C'est comme ça, on est des amis? Mais c'est quoi cette odeur atroce? Ah, mais ce fromage est pourri! Là-dedans, c'est trop pollué. Il y a des fromages pleins de verre qui dégagent des gaz hyper toxiques. Et alors? Et alors? Eh ben, t'es mon copain. Oh non, Je vais te faire goûter mon plat préféré. Fricassé d'algues marinées à la sauce de pingouin. Tu vas te régaler. Non, je veux pas y aller. Je veux pas y aller avant d'avoir préparé ma valise. Oh, bien sûr. Tu as raison. N'oublie pas de prendre ta brosse à dents. Ah, comme par hasard. Eh ben, c'est pas trop tôt parce que justement, je voulais te parler d'un truc. S'il te plaît, il faut que tu m'aides à me cacher vite. Pour le truc de tout à l'heure, c'est pas très bien. Copain. Il est caché vers par ici. Mais t'es complètement malade. Tu t'excuses pour tout à l'heure. Quoi? Eh, je l'ai trouvé, il est dans la malle. Eh ben, je veux des excuses parce que tu m'as super blessé. Et tu me rends mon blouson et mes bottes. Jamais de la vie. Copain. Bon, tiens, je m'excuse. Mais tu me débarrasses de ce maniaque. Eh ben, justement. Je crois bien que j'ai une petite idée. Oh. Tu vas voir, tu seras bien chez moi. J'ai tout le confort moderne. Jacuzzi glacé, lit à dégivrage automatique, tout ça. Rasmo, on peut y aller, la voie est libre. Hé, hey, copain, tu viens? Pour repérer la cible. Il faut que ça marche, je veux pas qu'il m'emmène. Chut, ferme-la et savoure. Regarde le gros là, regarde. Ah non, je pars pas avec lui moi. Mais tu crois qu'il va s'arrêter? On dirait pas. Eh oh, tu vas t'arrêter, oui. Là, stop. Voilà, c'est bien, bouge plus. Finis-y en colère. Cette fois... Lâche mon pote, lâche-moi.
Lâche. Allez, viens, on a tant de choses à se raconter. Oh, ouais. Ouais, c'est ça, dégage. Mission accomplie, il l'a lâché. Ça va, Rapido? On fait aller. Oh, oui, c'est fini. Et voilà, c'est ça, dégagez, allez patiner plus loin. Ça va, toi, sinon? Oui, oui, ça va. Laisse-moi tranquille, tu vois bien que je suis en train de me reposer. Je pense à des trucs, là. Ok, bah profite un max, hein. Moi, je vais réparer le radiateur. Ah. Il m'a dit, il reste 5 minutes sur la banquise, après il prend sa douche. Rapido, rapido! C'est bizarre, c'est le 8e message que je lui laisse, il répond pas. Ouais, salut Rapido, bah je te laisse encore un message, moi je vais aller manger. Écoute, si t'arrêtes de faire la tête, eh ben tu peux me retrouver à la cafette. Le fromage farci à la viande, c'est très bon quand c'est bien grillé. Toi qui aimes la bonne musique, tu vas te régaler, bouge pas, écoute le son. Non, tu t'en vas avec ta flûte. Mais t'es nul, Rapido, mais tu comprends rien. T'as les oreilles complètement anesthésiées par ta soupe commerciale, c'est ça? Tous les matins quand j'ouvre les yeux sur ma vie, j'ai qu'une envie de me boire un bon jus de fruits. Mais quand je vais ouvrir mon frigo, il n'y a là que de l'eau de mer et puis quelques bulots. Oh, wow, bravo, et ça c'est du blues. Bienvenue à bord, les amis musiciens, c'est génial. Qui t'es, toi? Comment tu t'appelles? Razmo. Razmo, Razmo, Jazzmo. Danse avec moi, Jazzmo. Flip, flap, swing avec tonton mode Joe. Ouais, ça swing. Ding dong, rip, hip hop, jazz pop. Jette la ligne et repêche Jim, Sam et Blues Joe. J'aime le fromage. Ouais. Hein? Allez, salut vieux et merci. Hey, attendez, vous allez où deux secondes? Mais je commençais juste à me chauffer là. Oh, vous restez bien quand même manger un morceau. Hein? Oh, mais c'est incroyable ça, je lui dis à chaque fois, mais il entend mal ou quoi? Razmo, ouvre un peu ta fenêtre quand tu cuisines du poisson, ça sent mauvais. Qui c'est celui-là?
Mais c'est mon pote, mais c'est un non-artiste. Un non-artiste est sur le cargo, et ça me donne le blues, c'est Joe. Je peux pas le laisser, il faut que j'aille lui chanter le blues jusqu'à ce qu'il chiale. Bâtez la moutarde. Tiens, la voilà. C'est pas la peine de broyer. C'est sympa. Eh les copains, ça vous dirait une partie de cache-cache, c'est génial. Sinon je peux vous jouer un morceau d'harmonica aussi. Comment ça comptait? Ça soulage un peu ta musique de sauvage après ce que ton pote nous a fait subir. Quoi? Mais on va où là? Dégage! T'as rien à faire sur mon fauteuil, dégage! Bonjour l'accueil! Donne-moi ça! Je te le répéterai pas, t'as 2 secondes pour vider les lieux! Ah, la vieille odeur là-dedans! Et t'es gentil, tu dis pas à ton pote qu'on est là. Il doit être sourd, il est cacophonique. Ma bête noire, sortez de là! D'accord, j'ai compris. Hé, Mozart! Faut qu'ils partent, tes potes, il faut qu'ils partent! Mais on commence juste à s'éclater, ça va être la grosse fête! Oui, ben t'annules ta grosse fête, il faut qu'ils partent, je veux plus les voir, ils retournent à l'eau! Hé, écoute ça, j'ai bossé un truc, tu vois. Idiot! Attends, il y a incroyable le son, là. Dubba dub Joe, y'a un os dans mon bulot. Oh là, qu'est-ce qui t'arrive? Ouais. Tiens, attends, je vais te faire écouter. Tiens, le voilà. Mais un conseil, apprends d'abord à en jouer. C'est des gros nuls. Personne n'a le droit de me parler comme ça. Je joue comme je veux, ok? J'en ai marre. Je suis dégoûté, j'en ai marre. Ils m'ont même pas écouté. C'est incroyable. C'est moi, je suis trop gentil. Ça va comme tu veux. Parce que moi, j'ai peut-être un moyen pour me débarrasser de tes macros, si ça t'intéresse. Un peu, ça m'intéresse, ouais. Bon, alors premièrement, donne-moi ton harmonica. Pourquoi? Ça fait partie du plan. Ok. Mais tu me la rends après, hein? Mais bien sûr. Et ce n'est que le début. Hey, je vous fais une imitation, les gars. Ça, c'est de la musique. Vite, ils arrivent. Oui, c'est bon, j'ai fini. Allez, dégagez les gros poissons. Tiens, tu m'étonnes que ça swing. Un jazz club. On va les mettre minables. Oui. Pour un jazz club, la décoration est assez discutable. Ah, normalement, ça se fait tout seul. Le problème, c'est quand il faut repartir. Rentre chez toi. Hein? Waouh! Des macros, ça va super bien avec le fromage.
Bataille! Ce soir, si on n'a pas du poisson au menu, je m'appelle pas Razmo, rapido. Non, toi c'est Razmo, Raph, c'est... Attends deux secondes, je vais voir un truc. On s'est fait avoir, tu le verras. Par ici la sortie. Ils sont échappés. Oui, bah c'est pas une grande perte, hein. Oh, comment ça fait du bien, comment ça sent bon dès qu'ils sont plus là. Mais Tiens, je te prête tous mes CD, tu peux écouter, c'est de la Booga Dance. Let's go. Ah ah, regardez ce que je viens de trouver. Hein? Chargement terminé. Tous les drones sont chargés, capitaine. J'attends vos ordres. Les voilà, Svetlana. Tout le monde sur le pont, larguez les amarres, en avant toutes. Hein? Allez, grouille-toi, fais pas les clowns et monte vite à bord. Jette-moi une corde. Je tiens. Rapido, tu veux du pâté? Razmo, ne regarde pas tout de suite, mais j'ai l'impression que notre manger, il s'en va. Boing, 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 boing.
C'est incroyable ce qui se passe. Toute la nourriture est attirée comme par magie par cette montagne magique de fromage qui ressemble à la Coupe du Monde. Une Coupe du Monde qui mange des concombres ? Hein ? Une fourmi ? Mais c'est quoi ça ? Ah, c'est la première fois que j'en vois un ! Mais c'est moche et ça pue ! Qu'est-ce qu'il a à nous regarder comme ça ? Mais qu'est-ce qui se passe ? Quoi ? Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce que c'est que ce bazar ? Le travail se fait pas tout seul ! Tout le monde au boulot ! Et on se dépêche ! Heureusement, c'est pas une Coupe du Monde ! Tunaire ! On n'est pas chez Mémé ici ! Mais c'est pas non plus du fromage ! C'est une fourmilière ! Ça va pas se passer comme ça, je peux te dire. Viens avec moi, rapido. On va récupérer le pâté. Pas de nuisibles dans la fourmilière. Hey, y a des trucs qui vont pas, là. On veut voir votre responsable, s'il vous plaît. On dégage. La reine parle pas aux rongeurs. Wouah, une reine. Mais évidemment, fais le calcul, une reine. Chaque colonie a la sienne de reine. Elle est le pilier de la communauté. Pas de reine, pas de fourmilière, monsieur. On l'éjecte et c'est toute la colonie qui disparaît. Non. Eh ben si, deux rats, comme je te les ai fichus dehors. Oh, trop fort. Hein? Ouais. Bonsoir, on est les grosses fourmis. C'est possible de rentrer ? Vous êtes en retard, vous dormez dehors. Ta-da-da ! J'aime pas les gâteaux. Par contre, j'aime bien tes petites bottes. Hein ? Moi, le gâteau, je le veux bien. Bon, vous pouvez passer. Et si on vous demande, on s'est jamais vu, on se connaît pas. Je suis dégoûté, c'était des super bottes, c'était du cuir de vachette, je suis dégoûté. T'es cuir de vachette, arrête de te perdre. Eh, ça sent la chair fraîche. Ça vous dirait une petite partie? Prenez une petite canette, les filles. Ah, c'est du bon, hein? Alors, cela fait, cette partie? Non, sans moi, merci. Ouais, non, en fait, on fait que passer, on voulait voir la reine. Je vois. Allez circuler. Allez voir maman, les filles. Génial, ton déguisement. Ils nous ont pris pour des filles. Alors voilà, dès qu'on met du rose, alors vous, les rats, vous êtes vraiment... Halt! Détendez-vous, monsieur. On vient juste voir la reine. Dis donc, pour qui tu te prends? On n'entre pas au palais pieds nus. Qu'est-ce qu'ils ont, mes pieds? Bon, bah, vas-y, tout seul. Moi, j'attends ici. T'inquiète pas, je sais ce qu'il faut faire. Fillette, tu reviendras quand t'auras des souliers! J'ai oublié de prier. Je crois qu'en fait, Razmo, il a un problème de faciès, pas de pied. Ouais! Oh, c'est moi! C'est moi! Oh, je suis la 10125! Tu peux y aller. Un autographe, ah, s'il vous plaît, ma bonne reine! Je l'ai! Oh, je l'ai! Oh, je l'ai! Salut, ma beauté. Tu sais que t'as de la classe, toi. Tu sais que j'ai remarqué que tu m'avais remarqué, que je t'avais remarqué. Ouh, mais dis-moi, enlève ce chemisier, il a l'air de te gratter, non? Tu sais, je suis pas celle que tu crois. C'est juste un déguisement, en fait. Je suis pas une ouvrière, je suis un rat. Un amour de rat. Lâche-la, le rat! Pas toucher à la reine! Mais qu'est-ce que tu veux, toi? Va jouer chez ta mère. Oh, bah ça alors! J'aurais juré que t'étais Chantal! Je t'ai déjà dit non, dégage. Je l'ai! Je l'ai! C'est bon! Sur la rate bouffe! C'est la reine! Bon, allez, on s'arrête ici. Nombre exceptionnel!
La reine dégage. Ouais. Ça va derrière, patron, dites vomir. Hey, je te parle, la grosse, ça va? Tu sais que t'es mignonne quand t'as peur, toi. Chez elle. Elle me manque. Oh, ça va, oui, là. Mais rien que d'y penser, moi, ça me fout le cafard. Hip, hip, hip. L'envie à nos héros. Vous nous avez débarrassés de nos oppresseurs. On peut ressortir de notre cachette. Waouh. On va s'éclater. Excusez-moi, vous avez une reine? Bien sûr. De parmesan. Elle a les dents encore plus écartées que l'autre.